Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Heni Pratiwi dari program studi nurse angkatan ketiga. Pada hari ini saya akan melakukan bedside teaching mengenai prosedur batuk efektif. Yang pertama, persiapan alatnya yaitu kertas tisu, ada bengkok, ada perlak untuk alas, kemudian ada sputum spot untuk menampung dahak yang berisi desinfektan, kemudian air hangat, dan bak tempatnya. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Heni Pratiwi dari program studi nurse angkatan ketiga. Pada hari ini saya akan melakukan prosedur batuk efektif yang tujuannya untuk membebaskan sekret dari saluran pernapasan dan salah satunya juga untuk mengambil bahan sputum untuk pemeriksaan laboratorium Ibu hari ini. Boleh saya cek gelang namanya Ibu? Benar namanya Ibu Iswanti? Iya benar. Tanggal lahirnya 17 September 1985. Bagaimana Bu Is? Apa Ibu bersedia? Siap Bu Heni. Pertama-tama saya mengatur posisi Ibu. Ibu dengan posisi ini lebih nyaman? Ya, ini. Ini saya alaskan dulu, alas. Kemudian ini saya siapkan air hangat. Nanti Ibu bisa minum untuk mengencerkan dahak yang ada di saluran pernapasan. Kita pasang alas atau perlak di dada, di bawah bagian dada pasien atau bagian perut untuk mengalasi bagian tubuh pasien. Siapa tahu nanti pada saat batuk biar tidak terpercik atau mengenai bagian yang lain. Kemudian kita siapkan air hangat. Ini gunanya untuk pasien mengencerkan dahak. Kita siapkan bengkok di sini. Dan ini pot sputum untuk menyimpan sputum yang akan dikeluarkan nanti. Yang pertama, Ibu tarik nafas, Ibu sambil pegang dadanya. Yang satunya memegang perutnya. Tarik nafas hingga hitungan 1, 2, 3, Ibu hembuskan melalui mulut. Bisa diulangi sampai 3 kali ya Ibu. Ya. Lalu Ibu tarik nafas yang panjang. Hitungan ketiga, Ibu bisa membatukkan ke arah sini untuk mengeluarkan dahaknya. Bisa dicoba Ibu. Ini ya. Jadi prosedurnya menarik nafas hingga 3 kali hitungan ketiga, kemudian pasien mengembangkan otot-otot mulutnya, kemudian sambil membatukkan untuk mengeluarkan dahaknya. Kemudian setelah disimpan sini, kita rapikan dulu pasiennya. Kita ambil alasnya tadi, kemudian kita lap pasiennya. Siapa tahu ada bekas dahak atau bekas cairan tubuh pasien. Kemudian yang terakhir kita mencuci tangan. Yang terakhir kita catat produksi sputum yang telah kita keluarkan tadi, dicatatkan ke perawatan. Baiklah teman-teman, setelah kita melakukan prosedur batuk efektif tadi, kita sekarang mengevaluasi kondisi pasien setelah kita lakukan prosedur batuk efektif tersebut. Bagaimana Ibu Iswanti? Apakah sudah lega?
setelah kita lakukan batuk efektif tadi. Iya, agak nyaman Bu sudah. Prosedur yang kita lakukan sudah selesai. Saya akan kembali ke nurse station. Jika ada sesuatu, Ibu bisa menghubungi saya ke nurse station nanti. Terima kasih Ibu. Sama-sama Mbak Eni.